dýrmamenn svona... Jú. Kjöraðstæður en samt alveg, ef þetta sér yngangur og á svolum og því. Hver lappinnar þeir kýtla á Nei, veist, mér finnst 101 bara ekkert kjöraðstæður neitt. Nei, alveg samanlegar, algjörlega samanlegar. Mér stóðum bara ekki sama að leggja bílnum og fara að dengi dónast með stelpunnar, sko. Hann bara með varann á. Já, ég smakkaði þetta í Ameríku og ég bara... Þú hérna, samt, sko, þú fer sigursjók, þetta eitt, sko. Ég kefti sko tvo á mann, ég borðaði eitt fjörða á mínum, það eitthvað fyrir sínum báðum, sko, ég fæði ógið bara eftir tvo bita. Já, þú veist, stókið, sko. Ég rosa lítill namikall, sko, ég átnum að klinning, sko, en það var ógæslega góður en rosalega sigraður. Ég fengum þetta út í Ameríku fyrst. Það íslenska fánanum á? Já, það ekki annað. Smakaðum þetta fyrst út í Ameríku, maður alltaf dreymt að finna þetta bragð aftur, sko. Já.